rang sarai ble nadi usut ble kanai ai bodi rang bai phawai na nyiro no mung hade ble rang bai phawai na thung pa sa pai ta mai nai ble nadi nyiro rang boroi ble nadi rang bor tumai bu borom ni choro ble phawai nei rang bai nyiro no nadi phawai nei Yago rang beje tuye tongna rangbalia tiprasa dopani neta seta hanai rok tabuk social media wo muti hanyo kaisa video mangpri viral ongoi tongo tainor bo nugui makhana o viral mangpli ni video ni screen no yago kormo kwkhrang beje rang tuye gorom phunukjak BJP bodolni neta khoroksani personal assistant hini tabuk social media wo viral ongoi tongkha nugui mankana yago rang beje tuye o rang bano phomnani si domki rujak tabuk social media wo o video kasa phate tinyo video viral ongjak sungmung kwbangma tisajak o borokni yogo bank ni amsuk rang sokpakya hinui yang tiprasa dopani neta seta rokha tongna rongbalia gorom phunuk laijak ayang CAA bill ni tui hingkai Bharat Sarkar ni phaisingtui kaisa ketal notice jari phajuka agije sujak tongmani 2014 ni pore Bharat kubun hani borok rok hapakya kai a borok rok no citizenship rwjakya hinui kintu amono tabu bari rui 10 bochor bari ui 2025 khai rwkha o mangpili norok tabuk social media o viral ongphaima bo nukhana sana thangkai Tripura hasteo je Bangladesh ba kubun desh ni je bodol borok hapaimani tabuk 2025 jora khai rwkha hingkakai norok nuguido mankhana o mangpili rokno je kaisa phasingo hingka chini neta sitaro khasia ongoi rangno bilai phunuk tongmani tei kaisa phasing hingkai borok rok Tripura sarok sanchukbo se hanya hai muti khaiui taisa lamao bwchari rwjakmani je 2014 ni pore je kubun hani borok rok chini hao phainai rokno rwkhlainani himani tabukai 2025 jora khai rwjakju kha ganaro o mangpili nungmani pore khai norok tamo sano uchu muti hai neta seta tai muti hai borok rokno kisa comment khai sadi।